Takam Mising réngam kumpasudung. Sodiya tokké Burali Bapa Binda Ajang YouTube channel so ngoluk Mising réngam so bodurung ko call record, call video kanggela matapé gurudung. Kapéna émmílo moni kutum ké jodi agomné jodi arorung émmílo bím jodi relationship dupai bím aipé émmílo pa acting ila actress pé ilai émna jodi agomné jodi arorung émmílo ngoluk Mising réngam so TMPK kala dupé lagimang. Sé agom sém sékké aron sékké mitsen. Jodi arorung émmílo jodi moni kutum jodi aipé mépadanye bol bosti pé jodi ludagrung émmílo asti dibo lage. Sé bonnam sé aimaruné bonnam. Kapéna émmílo moni kutum kutum ké ukum dop gídanna Rekha Doley bai bí gokka je, Rekha Doley bai bí gídanna moni kutum ké YouTube channel sin dutak je bík sé ngoluk notun gaan sém ngom ebar bím acting imoye, ar agot dokko bík acting dém kala dudagai, odokké sé acting sém bík acting o kalik sudagai, bím aguai loi jam, moni kutum émna bí lusuka. Bí gogling namor pasot tolo okkom bol bosti pé tani ako aipé mépai kumna lukam dak, odokké bí jobordosti pé aipé mépai, aro lomna lomna phunto émna Rekha Doley bai bí ludagai émna. Jodi moni kutum ké jodi agom kírsé 100% jodi arorung émmílo ngoluk Mising réngam so ngolukké dol hongoton TMPK kala dupé lagima. Kapéna émmílo hoinu tani ngoluk hohai mai. Kapéna ngoluk Mising réngam so ménggasunam TMPK dé jodi sém asti bilama mílo oino bilamai. Aspak Mising réngam so bodurung ko call record lendu je konéng anyi ko sin call record gela, video ngam ekdom viral ladu je ngo video dém bika, édé video do gílala nolu kalai ko aimaru pé record dém bitak je ngolu mane giyot mat gíla aiman agérém gerto, ekdom film mone tani kísa édémo pinne. Jodi arurup jodi nolu sé agom kírsém jodi bol bosti pé konéng kírdém jodi actor pé nolu igela actress kém jodi nolu idomílo, jodi ngoluk Mising réngam sok dol hongoton TMPK kumnan na ludu je ngo film jogoto tani kírsém ajja ko, ngolu sékké aron sékké mitsen sé agom sém talent toka jodi moni kutum ké jodi agom dé jodi arorung émmílo ngolu Rekha Doley bai ké 100% golti dung. Kapéna émmílo nokké pek duném pé médak je no goglik gela daito lanamor pasot no koné dém kapé aipé méla tomna no lulangkan. No poisa émmílo alík tungan. Moni kutum bí acting ijo ilak da bíkké 60,000 ko bíkké subscriber dé sin dung, bí comedy video modak. Bím kangkano pé no goglik gel aguai loi jam émna lunamor pasot 2 nombor dandat pelabo bhabisin. Kintu moni kutum bí dukpé suge kula silo Mising réngam sém ainé kobor ko bibi tungko. Aruba dikoba lesula dusong. Mising konéng kírdé jodi actress pé igela jodi bodmas agéromé gergol jesong. Sé kusine kinnama pé ei karone ngoluk tanié bojeko agbari lamang. Sé agom kírsém nolu, camera ko dubong émnai, mobile ko dubong émnai, video mogela, jata pé public pé lagimang. Mising réngam sém ijjat dé kamo pé lage. Ngoluk Mising réngam sém ijjat kan jade. Kapéna émmílo Chinese tani kírdé pé ngolu jata mane pun purun sigela jata agom luné janma, kapéna ngoluk jat dé lendo ado dokko bo ijjat kané jadai, jata agom luné janmangai. Sim siro bodurung ko ngoluk konéng kírsé viral le je mane ekdom jata pé agom kírsé lubat dun ngolukké camera ko dubong émmílo gaan ko motak émmílo, tani sé ngo kangkan eja acting joda émmílo nolu yumrang aral acting mokolo gepé nolu olo gomka pakha munchi pé so dém Mising réngam so porsar ge kula Mising réngam so nolu kajia mopé lagima, Mising réngam sém nolu bonnam bimopé lagima. Bojeko agom sém luman lusém na lul dumabong takam Mising porin kébang TMPK sé agom sém kangkano pé osa misa doi dém lalen pé lagim na méda ar sém pé ngoluk tani lulango dudak je a ké mobile luchol ludak agomo dém lul ludak osa misa doi dém lalen kela asti bipé lagim na méda. Aiman tani dém aiman eko pé ikai pé lagim na médak, astiu dibo lagim na médak na. Kapén lulango ngoluk tani do lulango dutom sin sim siro aima tu. Mane kamtu dekhabo lagim na médak. Supak moni kutum kona Rekha Doley mé bupum sugela, tikpum sugela doi dém lalen pé lagidak sek aran sek ké mitsan. So Mising réngam so bojeko bonnam bimo pé lagima.